Haciendo. Hecho. Significados. Hacer. Objeto, cosa, tarea, comida, dibujo. Правя нещо, предмет, задача, ядене, рисунка. Voy a hacer la comida para toda la familia. Ще приготвя обяда за цялото семейство. Hacer. Actividad. Ejercicio. Deporte. Yoga. Занимавам се с дейност, упражнения, спорт, йога. Hago ejercicio todas las mañanas antes de trabajar. Правя упражнения всяка сутрин преди работа. Hacer tiempo atmosférico. Frío. Calor. Sol. Viento. Времето е студено, горещо, слънчево, ветровито. Hoy hace mucho frío. Ponte el abrigo. Днес е много студено, облечи си пълтото. Hacer tiempo transcurrido. Tiempo, años, días. Преди изминало време, време, години, дни. Hace 2 años que vivo en Madrid. От 2 години живея в Мадрид. Hacer una pregunta. Задавам въпрос. El estudiante hizo una pregunta muy interesante al profesor. Студентът зададе много интересен въпрос на преподавателя. Conjugación. Yo hago. Tú haces. Él hace. Nosotros hacemos. Vosotros hacéis. Ellos hacen. Yo hice. Tú hiciste. Él hizo. Nosotros hicimos. Vosotros hicisteis. Ellos hicieron. Sinónimos. Realizar. Извършвам, правя. Fabricar. Произвеждам, изработвам. Crear. Създавам, творя. Antónimos. Deshacer. Развалям. Destruir. Разрушавам, унищожавам. Frases. Hacer caso omiso. Пренебрегвам. Hizo caso omiso de todas las advertencias y siguió adelante. Пренебрегна всички предупреждения и продължи напред. Hacer las paces. Сдобрявам се, помирявам се с някого. Después de la discusión, hicieron las paces. След спора, те се сдобриха. Forma reflexiva. Hacerse paciente. Ставам, превръщам се. Con los años se hizo más paciente. С годините той стана по-търпелив. Hacerse el tonto. Правя се на ударен, преструвам се. No te hagas el tonto. Sabes perfectamente lo que pasó. Не се прави на ударен. Знаеш много добре какво стана. Hacerse a la rutina. Свиквам ста, приспособявам се към. Al principio fue duro, pero me hice a la rutina. В началото беше трудно, но свикнах с рутината. Download AppVerb for iPhone or Android. Don't forget to like and subscribe to the channel.